نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. والصلاة والسلام على من أسري به ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وعلى آله وأصحابه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hunkuna meewo hando gonda ciini 27, handu yagganta, Annabi hijira gonda jiiri 1442. Hunkuna ciino wo, a se no i ga ne Laylatul Qadri. Bi fo waazey ra, iri na care fongandi Laylatul Qadri boŋ. Haŋ kaŋ Annabi ne a boŋ. Annabi ga ne, lokaci fo kaŋ sahaaba fooyaŋ ne ngey hindirga di Laylatul Qadri, a si kala meewo hando jirbi iyye kokora ra, Annabi ne i se, naam, nga bumbo, nga di wo kaŋ i di. Annabi ye ga ne koyne, d'i ga Laylatul Qadri ceeci, i m'a ceeci jirbi 10 kokora ra, yaadin ga sanni jina go no, sanni hinkanta mo go no. Jirbi 7 kokora, da jirbi 10 kokora, jirbi hinza day no i tonton a ga, ga beerandi koyne. Sanni hinzanta kaŋ Annabi te a boŋ, nga no ga ti, Annabi ne, i ga du a jirbi 10 kokora ra, witirey ra. D'i ne witirey ra, yaadin ga, i ga du a meehaw hando jirbi 21, i ga du a 23, i ga du a 25, da 27, da 29. To, Ibn Abbas yaŋ ga ne, haŋ kaŋ se 27 gonda gaabi, nga no ga ti Laylatul Kadri, harfu yagga no na a maayo hantum. Da ni na Laylatul Kadri harfey kabu, harfu yagga no. Harfu yagga, Irkoy na Laylatul Kadri maayo ce Alkur'aano ra nangu hinza. I ne d'i koy ga kabu yagga yagga kala ihinza, a si te kala 27. I ne mo koyne, haŋ kaŋ se iyya gonda gaabi, za kaŋ jirbi 10, meehawo jirbi 10 ya-cine, 10 ya-cine, nga wo iri ma dira ɲuna ga, i si du Laylatul Kadr a ra. Wo kaŋ iri ga fongu a ga, ga ti meehawo jirbi 20 ya-cine, 20 ya-cine, a ra no i ga du a. To, ma guna haŋ kaŋ go 21 ga koy 29 game. Kulu alfagey ne, to, yaadin ga haŋ kaŋ go 20 boŋ kabo din no iri ga ba. I ne, beeney Irkoy n'i taka iyye. Yaadin ga iyye du gaabi noodin. I ne, laabey Irkoy n'i taka iyye. Yaadin ga iyye ga du gaabi noodin. I ye ga ne, Irkoy diya yaamar i ma sujudu biri iyye boŋ. Yaadin ga iyye ga du gaabi noodin. I ye ga ne, al'arso biyo cire boro kulu si furo kala jama iyye. Yaadin ga iyye ga du gaabi noodin. Alfa, iri du ga du iyye, iri du ga di iyye, iri du ga du iyye, kala iri si kabu ga ban. I ne yaadin ga 27 mo, ifo no ma ganji Laylatul Kadri wo ma jaŋ ga te 27? Iri go hunkuna ciini 27. A m'iri wasa, a m'iri wasa, kaŋ Kuraano mana zumbu kala meehaw hando ciini 27. Yaadin ga, woone no ka ga borey no gaabi ga tonton kaŋ Laylatul Kadri wo, ciini 27, nga boŋ no borey waafaku, zama Kuraano kilaafa kulu si no, a mana zumbu kala meehaw hando ciini 28. Iri faham kaŋ yaadin ga hunkuna iri waafaku nda meehaw hando ciini 27, Irkoy si yadda nga al'umma ma ka ga margu taari boŋ. Yaadin ga iri na Irkoy saabu. Ciino, a gonda alfarma. Ciino, a gonda beeray. Ciino, a albarka ga beeri. Ciino, a ra no i na Alkur'aano zumandi. Ciino, a wane alfarma beera sabbay se. Alfa, iri si hin ka wane deedando ci ga ban hunkuna ciino wo ra. Iri si hin ga ci ga ban hunkuna ciino wo ra. Amma m'iri wasa, iri ma bay kaŋ hunkuna ciino wo, kaŋ Irkoy na a maayo ce nga boŋ se ga ne Laylatul Kadri ciino. A mana ne zaari, a mana ne kala Laylatul Kadri ciino. Ciini sinda kala heure 12. Heure 12 ra, heure fo kulu hunkuna ciino wo ra, a ga saba nda jiiri 6 nda handu 11 nda jirbi 10. Heure fo kulu hunkuna ciino wo ra, heure fo kulu hunkuna ciino ra, a baleero ga saba nda jiiri 6 nda handu 11 nda jirbi 10. Yaadin ga, wa du ganiima, wa riiba ceeci, za heemaro mana bisa. Iri go heemaro ra. Heemar mo no, ŋwaaro margayaŋo ga dogon. Irkoy ne, Haamiim. Nga Irkoy, nga no ga bay haŋ kaŋ se a na harfey wo maayey fay ga ci. Irkoy ne, wal kitaabil mubiinin, ay ze da Alkur'aano kaŋ ga bangay. Alfa, Alkur'aana, i si ne a se kala a maayey ra maa hanna fo kaŋ se i ga ne Annuur. Irkoy mo gonda maa fo kaŋ se i ga ne Annuur. Kur'aana, i ga ne a se Annuur. Irkoy na annabi mo maayo ce Annuur. Yaadin ga Annuur, nazzala Nuur ala nuurihi. Allahumma salli wa sallim ala sabiq lil khalqi nuura wa rahmatan lil alamina zuhura. Kur'aana annuur no, annabi annuur no. Irkoy mo na nga maa ce Annuur. Nangu kulu no ni si du wone Irkoy na annabi ɲamma kulu do, kala Irkoy diya Muhammadu Rasulullahi. Iri ne Irkoy se, ifo se kaŋ ni ze nda tira wo? Irkoy ne haŋ kaŋ se nga ze nd'a, nga no go jine, wa guna. Irkoy ne, inna anzalnahu, ay no na Alkur'aano zumandi, fi laylatin mubaraka, ciini kaŋ gonda albarka ra gumo. Inna kunna munzirin. Iri no na borey waazu Alkur'aano ra, Irkoy go ga salaŋ nga boŋ se. Fiiha, hunkuna ciino wo ra no, yufraq, i ga fay, kullu amrin hakim. Misi kulu kaŋ i ga ciiti, misi kulu kaŋ i ga ciiti jiiro ra, hunkuna ciino ra no i ga a fay. Amran min indina. Irkoy ne, wo-ne ban ga te ngey do, nga yaamaryaŋo no, nga autorisation no kaŋ ga no, i ma hay kulu kaŋ ga te jiiro ra hantum hunkuna. Inna kunna mursalina rahama. Irkoy ne, ay no g'ay wane suujo samba. Suujo ma fun man ga? Ma fun min rabbika, ni Koyo do, ya Muhammad. Innahu, zama Irkoy wo, huwa sami'un, maako no waraŋ sanney se. Al-alimu, bayko mo no kaŋ ga bay hay kulu kaŋ go ga tugu. Nangu kaŋ ni ga bay kaŋ ciini gonda valeur gumo, nga ga ti ciini no Irkoy hanandi nga baaka kaŋ se i ga ne Muhammadu Rasulullah. Nangu kaŋ ni ga bay kaŋ ciini gonda alfarma gumo, nga ga ti ciini no Irkoy ne, wa ja'alna al-layla libasa. Irkoy ne nga na ciini te sutura adamayzey se. Ciini gonda sutura. Ciini sutura, a ga boori. Ciini sargay, a te darza nda zaari sargay. Ciini nooyaŋ, a te darza nda zaari nooyaŋ. Ciini Irkoy ganayaŋ, a te darza nda zaari Irkoy ganayaŋ. Da boro ga koy ga ni hanzuray ziyaara, ma ziyaara ciini, a te darza nda zaari. Waraŋ moyzey ga sutura, waraŋ leebey ga sutura, waraŋ haawey ga duka. Zama hanzuray, a ga haawu hanzuray gumo. Ciini ziyaara hanzuray, a te valeur nda zaari ziyaara hanzuray. Ciini tirhaw, a te darza nda zaari tirhaw. Irkoy ne, wallayli iza yagsha. Ay zeeni ciini, waati kaŋ ciino yay. Muraadu kulu kaŋ ni ga ba Irkoy ga, minuit banda da ni na ceeci Irkoy ga, ni ga du a. Muraadu kulu kaŋ ni ga ba Irkoy ga, iri laabo heure ga, ma naŋ minuit ma bisa, ciini guuru fo me ga koy alfazar kaŋ laadaney ga salaatu daŋ. Hay kulu kaŋ ni ga ceeci, ma ceeci noodin, ni ga du a. Kuraano bumbo, ciini no i na zumandi annabi ga. Yaadin ga ciini, a gonda alfarma. Iri ga bay, d'i ne Kuraano ga zumbu ciini, i ne ciini gonda albarka, i ne ciini Irkoy ganayaŋo naafiley do haray, i te darza nda zaari naafila. Irkoy na ciini daŋ sutura ga to kala nangu kaŋ i ne, hala day handu kubay wo no. Ba boroyaŋ no kaŋ go koonu, kaŋ go ga jingar, limamo ga hin ga furo jine. Amma da handu kwaaray no wala zaari, da Irkoy te, i si jingar kokorandi darbay jaŋay se, laabudda limamo bindo ra no a ga furo. Danga mate kaŋ wayboro, da a go ga nga cale wayborey jingarandi, a ga furo bindo ra, safo bindo ra, nga no a ga kay. Nga nda nga caley ma jingar. Iri ga yadda kaŋ d'i ne ciini folloŋ a ma boro no jiiri 83 nda handu 4 Irkoy ganayaŋ, a ma si boro kulu di maamaaci kaŋ go ne, kaŋ go ga ma. Zama wo-ne, Irkoy no i ne ne, Irkoy ne wo, a beeri nda hay kulu neeyaŋ. A si zinjiri. Irkoy no ne, Laylatul Kadri, raka dogon hinka, kaŋ ni te alhamdu nda kul huwallahu, nga no ni sallam. A ga bisa banda borey kaŋ yaŋ mana du a, i wane jiiri 83 nda handu 4. Yankaryaŋ kulu si a ra. Yankaryaŋ kulu si a ra. Annabi hadiisi fo go no kaŋ alfagey ga a bay gumo. Kaŋ annabi ne, boro kaŋ jingar Baytal Muqaddas jingara ra raka hinka, a ga saba nda jingar 500 kaŋ ni te nduɲɲa jingarey ra. Sikka kulu si, Annabi ye ga ne koyne, boro kaŋ jingar Madina jingara ra, jingar folloŋ, a ga bisa jingar 1000 kaŋ ni te nduɲɲa jingarey ra. Darajey go ga tonton. Yaadin no Annabi ye ga ne koyne, boro kaŋ jingar Kaaba jingara do, Kaaba jingara do, ga ti Kaaba do jingara, boro kaŋ jingar a ra, jingar fo, a ga saba nda jingar 100,000. Jiiri 55 nda handu 7 Irkoy gane. Danga jiiri 55, da ni jingar Kaaba jingara do jingar folloŋ, kala da boro jingar jiiri 55 nda handu 7, nga no ni ga to bora din. Jiiri 55 nda handu 7, nga no ni ga to bora din. A ma si iri kayfandi alsilaamataray boŋo ra, da boro na goy hanno fo te, iway no i ga ni no. Kuraano go ga zumbu, Kuraana follonka ra da no Irkoy ne Irkoy diya se, da ni na goy hanno folloŋ te meehaw hando ra, ni gonda sufuray 70. Wayya din go no, nga boŋ da no Kuraana follonka ne, da ni na goy hanno fo te, ni gonda 700. A follonka no, Kuraana follonka no go ga zumbu ga i kulu ci. Yaadin ga, i ma hari kayna te, i ma boro bana nda i boobo, wo-ne a si dambarandi. Malaayikey zumbuyaŋo mo, sikka kulu si a ra. Bi aaya kaŋ boŋ iri kay, Irkoy ne, alam yakfikum, yalla ay saabu araŋ se ba a ma araŋ wasa, an yumiddakum rabbukum, araŋ Koyo ma araŋ tonton, bi 3000 min almalaa'ika, malaa'ika 3000 kaŋ ga zumbu Badar wango hane. Yaadin ga malaa'ikey ma zumbu nduɲɲa boŋyaŋo, manti Laylatul Kadri hinne no. Yaadin ga yankaryaŋ si no, malaa'ikey ga zumbu nduɲɲa boŋ. Munzalina, Irkoy ne i ga zumbu. Borey ne, bala, cimi iri ga ba. Irkoy ne, to, za kaŋ araŋ ne araŋ ga ba, in tasbiru, da araŋ hin suuru, wa tattaqu, araŋ humburu nga, Irkoy, wa ya'tukum min fawrihim, i cahãyaŋ boŋ, cahãyaŋ boŋ, Irkoy, a ga kande i se, a ga tonton i se, bi 5000 min almalaa'ika. Sohõ 3000 barmay ga te malaa'ika 5000. Malaa'ika 5000 wo, i zumbu Badar wango hane. Yaadin ga haŋ kaŋ naŋ malaa'ika 5000 zumbu Badar wango hane, wo-ne kaŋ Irkoy wane ciito bumbo no, Irkoy wane autorisation bumbo no kaŋ a ga izini no i se, g'i no mission i ma ka nduɲɲa boŋ. Wo-ne i si ma hala malaa'ika 5000 candi no. Malaa'ikey kaŋ ga zumbu nduɲɲa boŋ, Irkoy hinne no g'i me bay. Hunkuna ciino wo cine. Malaa'ikey yaŋ zumbu Annabi Ibrahima do, kaŋ a n'i ŋwaayandi yeejo ka wi, kaŋ yaŋ koy ga Lutu borey halci. Malaa'ikey yaŋ zumbu. Annabi Muhammadu Rasulullah, alwaato kaŋ cine a na nga hajji kokora te ga ban, a jante, a buuyaŋ janta ra, kaŋ buwo sanda ga gumo, a to nangu kaŋ boro kaŋ go ga ka ga ne nga ma a ziyaara bumbo, a ga borey kaŋ go ga haggoy nd'a dorandi. Kala i ma hã hala may no, hala i ma no izini a ma furo, wala a ma si furo. Wo-din ra Jibril bumbo ka ziyaara ra. Wo-din banda, lokaci fo te kaŋ i ma Annabi go ga salaŋ. Kulu i n'a hã, a ne i se, i ga bay boro kaŋ nga nd'a go ga salaŋ, i ne ngey si bay, a ne Jibril no. Annabi Muhammadu Rasulullahi ne, sanno kaŋ nga nd'a go ga te ga ti nga n'a hã, hala nga annabi nga buuyaŋ banda, nga annabi nga diraw banda nduɲɲa wo boŋ, hala Jibril ga ye ga ka nduɲɲa boŋ, wala a si ye ga ka? A ne Jibril ne nga se nga ga ka nduɲɲa boŋ annabi banda sorro 10. Sorro 10 mo, manti zaari folloŋ no nga ga a te. Mission yaŋ no kaŋ ga ka. Nga ga ka mission annabi banda kala sorro 10. A ne mission fooyaŋ no a ga ka, ifo se no a ga zumbu? A ne nga ga zumbu sorro sintina ga laabo albarka sambu. Nduɲɲa si tunu, laabo gonda albarka, abadan. Hala nduɲɲa ga tunu kulu laabo albarka kulu ga dira. Bari kaŋ ga te boko 500 waati din, ba ni na birji, ni si ye ga du 500 a ra. To, wo-din no ga naŋ laabo albarka kulu, han kaŋ hane a na sambu, to kulu, i si ye ga du a koyne. A ne ihinkanta, nga ga zumbu ga adilay sambu ga ka bonkooney ga. A ne ihinzanta, nga ga zumbu ga baakasinay sambu ga ka adamayzey nda care game. A ne itaacanta, nga ga konzayaŋ sambu ga ka ɲa-ka-fo-sinay nda care game. A ne iguwanta, nga ga suuru sambu ga ka alfukaarey ga. A ne iddanta, nga ga haawu beeray sambu ga ka wayborey ga. A ne iyyanta, nga ga boŋ kuray sambu ga ka bayraykooney ga. A ne ahakkanta, nga ga nooyaŋ sambu ga ka arzakakooney ga. A ne iyagganta, nga ga zumbu ga Kuraana darza sambu, a ma cindi cawyaŋ kaana hinne borey me ra. A ne iwayanta, nga ga zumbu ga imaanitaray sambu, a banda nga si ye ga zumbu koyne, kala hillo funsuyaŋo. To, alsilaamey, wo fo no cindi sohõ iwaya wo ra? Jibril ne nga ga zumbu nduɲɲa boŋ ga laabo albarka sambu. Iri ma iri boŋ hã hala hunkuna laabo albarka ga cindi wala a si cindi. A ne nga ga adilay sambu ga ka bonkooney boŋ. A ne nga ga baakasinay sambu ga ka adamayzey nda care game ra. A ne nga ga care konzayaŋ sambu ga ka ɲa-ka-fo-sinay nda care game ra. A ne nga ga suuru sambu ga ka alfukaarey ga. A ne nga ga haawu beeray sambu ga ka wayborey ga. A ne nga ga boŋ kuray sambu ga ka alfagey ga. A ne nga ga nooyaŋ sambu ga ka arzakakooney ga. A ne nga ga Kuraana i ma goy nd'a yaŋo, a cawo i ma goy nd'a yaŋo, valeur din nga ga sambu, a ma cindi cawo hinne meyey ra. A ne iwayanta nga ga zumbu ga imaanitaray sambu. Iri ma iri lakkaley no, iri lakkaley daŋ ga di hayey wo, wo fo no cindi. Irkoy ne, إذا زلزلت الأرض زلزالها. Han fo ga te kaŋ ay Irkoy, ay ga laabo zinjin, zinjin, zinjin. Ay ma laabo zuburu, ay m'a daŋ care ra, ay m'a mumuru, ay m'a daŋ care ra, ay ma tondey kar ga say, ay ma laabo kulu daŋ care ra, ay m'a kar ga say. Han kaŋ ay na wo-din te, Irkoy ne, وأخرجت الأرض, laabo bumbo nga boŋ se, a ga kaa taray, أثقالها, hay kulu kaŋ go a ra ga tugu. Ni ga di wira ga tun bul, a ma ka guk, a ma kaŋ. Kaŋ borey go ga ceeci, i mana ga du din day. Wira ma ka ga kaŋ, kaŋ ga to, ayo, fa no i ga ne a se, manti kangay fa, beeri nda kangay. Kaŋ da kaŋ ba boro hinza si hin ga sambu. Tondi bambata ize fo kaŋ boro hinza si hin ga sambu, kaŋ ga hin ga to ba demi-tonne cine. Wira koonu, a ma kaa taray. Jaama, a ma kaa taray. Nzarfu, a ma kaa taray. Amma se fo han se, ba da ni na sambu, man no ni ga konda? A ma buuko kulu kaŋ go nga ra kaa taray, hay kulu kaŋ buuko no kaŋ go laabo ra, Irkoy ne, nga ze kaŋ ba ntanda ciri si cindi laabo ra koyne. A ga kulu kaa taray. وقال الإنسان ما لها. Han din adamayze ga ne, hey, ifo no neeyaŋo koyne. Iri bu, i ye g'iri tunandi, laabo na hay kulu kaŋ ga ra, hay kulu mana cindi, hala wiraayey kaŋ go ga tugu, hala ganda 40, 40, hay kulu ne taray ga gusam. Ifo no iri du woone wo? Yawma-izin tuhaddithu akhbaraha. Irkoy ga ne, to, laabo se hunkuna, ni no ga ci laabaari hay kaŋ i te ni boŋ. Hay kulu kaŋ i goy ni boŋ, ni no ga ci. Filaana ya no ni te ay boŋ, filaana ya no ni te ay boŋ, nangu filaana ya no ni te, kaŋ ni koy Sin ya no ni te, kaŋ ni koy Amerika ya no ni te, kaŋ ni go ni hinne ya no ni te, kaŋ ni go ni fuwo ra ya no ni te, kaŋ ni go ni duseero ra ya no ni te, nangu kaŋ ni go ni hinne ya no ni te, kaŋ ni go ga hay fo filaana te, nangu filaana ya-cine, a ma kulu deede bas. I ne ifo se kaŋ laabo wo meyo koma? Irkoy ne, manti a meyo no koma, bi anna rabbaka, ya Muhammadu, ni Koyo kaŋ ti ay Irkoy, awha laha, ay no wahay ga koy a ga a ma salaŋ. Irkoy no ne a ma salaŋ, doole a ma salaŋ. Sohõ kay hay kulu kaŋ adamayze goy a boŋ a ma ka taray. Alfa adamayzey ga care ku, hay kulu kaŋ Adama hay, za Adam da nga wane meetar waydo, da Hawwawu, i go ga kay, da zanka kokora kaŋ hay nduɲɲa boŋ kaŋ banda zanka mana ye ga hay koyne, i kulu go ga kay care ra. Borey ma ka ga di ga kay, borey ma ka ga di ga kay, borey ma care boy, i ma ne, to, iri ka ciito do, iri ka gangano ra, iri ka nango kaŋ i ne i ga ciito te. Ciito mate no? Waati fo no ciito ga te? Irkoy go ga nga wane muraado, a go ga gasandi, a ga saalay, a fay d'ey, a si salaŋ nd'ey, boro kulu si salaŋ nda Irkoy, boro kulu si bay waati kaŋ a ga ciito te, borey go day ga kay, boro kulu si bay hari kaŋ ra a go. Alfa, boro ga di ga sungay, boro ga di ga sungay, boro ga di ga sungay, kala nangu kaŋ se ni sunga ma ni yoole, ni si bay hay kulu kaŋ ra ni go. Alfa Aysatu bay ga Annabi hã ga ne, hala borey ga kay koonu care ra, hala borey si di care jalli, hala borey si haawu care. Annabi ne, han din, ba ni na ni kambayzo daŋ ni jine, ni si di a. Sohõ fa ni ma boro fo jalli guna, ni bumbo kambayzo, da ni na gaaru ni jine, ni si bay hala ni wane no. Boro bina ga di ga sara, boro bina ga di ga sara ga to kala nangu kaŋ da ni kamba bumbo da, da boro fo ne ni kamba go no, da i go ga a labati, ni si bay hala ni kamba no. Sanku fa ni ma di boro fo jalli. Hey, kankamo ga di ga ba kala a ma to kaŋ bora kaŋ ce taamo go laabo ra ganda, ce taamu 500 ga boŋ beene kaŋ no go ga kankam. Borey si bay hay kulu kaŋ ra i go. Sohõ kay, bondara nda taabo nda gurzuga, wayna mo Irkoy ga naŋ i ma kand'a, haŋ kaŋ si bisa kilo 2 jine. A go mo sohõ, hala beene taacanta ra kaŋ ni di a go ga boŋ futa wo doori iri boŋ. I ma maanandi nd'a kala kilo 2 jine. Boro bollando ga zarga, bora kaŋ go beene borey boŋ si hallasi wayno, bora kaŋ go bindo ra si hallasi fufule, bora kaŋ go ganda si hallasi jinay ga boŋ. Borey ma ne, hey, wa naŋ iri ma koy iri baaba do kaŋ ti Annabi Adam. A ma ne Irkoy ma ciito te, ba day danji no i g'iri daŋ, a day bisa wayne kaŋ ra iri go. Ni bay han fooyaŋ, kasu gorey kaanu nda komisariya gorey. Boro ga ne i ma ciiti ni se day, ni ma koy ni wane nango do kaŋ i ga ne i ciiti ni se din. A te daama nda sulluuro kaŋ ra i ga boro daŋ. Kulu i ma care boy, i ma ka Adamu do. Adamu ma ne, wallahi, Irkoy futu hunkuna. Nga wo kay, alfarma din nga si hina. Ba kaŋ ay no n'araŋ hay, Irkoy futu hunkuna, ay wo si hin ga koy a do. A ga nga saaru kwaray ci, a ne a na nga yaamar ga ne nga ma si tuuro izo ŋwa, nga ŋwa. Ba kaŋ a yaafa nga se, nga wo day nga si ga naanay nga boŋ, nga si koy. Amma sohõ za ay kaŋ do araŋ ka, za araŋ ma naŋ iri ma alfarma ceeci, wa koy ga di boro yaŋ go no kaŋ gonda alfarma. Ay ga araŋ cabe boro fo. Wa koy ga di Nuhu. A waazu haŋ kaŋ ga to jiiri 1000 kaŋ sinda 20 nduɲɲa boŋ. Jiiri 1000 kaŋ sinda 50. Hambara nga wo waazuko no, a gay gumo, alfarma go a se, wa koy a do. Borey ma ne, oho walla, i ma care boy, i ma ka Nuhu do. Nuhu ma ne, wallahi, nga mo, haya din si nga se hunkuna, nga si hin ga Irkoy hã. A ne, zama nga na Irkoy ŋwaaray, Irkoy ma nduɲɲa kulu halaci. Irkoy na borey kulu wi, Irkoy na borey yoolandi nga maa ga, nga ŋwaara maa ga, nga ga humburu haya din ma si koy te taali nga se, nga wo day nga si hin koy Irkoy do. Borey ma care ku, i ma ne, he, iri fongu, naŋ iri ma koy Annabi Ibrahim do, kaŋ ti Irkoy cora. I ma koy Ibrahim do, Ibrahim mo ma ne, nga mo nga si hin koy ga Irkoy hã. I ma care ku, i ma koy Musa do, Musa ma ne, nga mo nga si koy ga Irkoy hã. I kulu ga du ngey saaru kwaray kaŋ i ci. Ibrahim ga ne nga bay ga taari nduɲɲa boŋ ce fo, zama nga wande, nga ne Misira bonkoono se nga wayme no, wala haŋ kaŋ ga hima ya-cine. Musa ne nga mo han fo, nga na boro fo saŋ, saŋo boŋ wiiza a bu, da haŋ kaŋ ga hima wo yaŋ kulu. I kulu ga du saaru kwaray fo kaŋ i ci. I ne, hey, i ma ka koy Isa do. Isa ma ne nga kaŋ i haw nga ga, ga ne nga wo Irkoy ize no. Nga no nga ga ta koy hunkuna kaya jine, wallahi nga si koy. Hay kulu kaŋ borey ga te, alfa borey ba, i mana ba, i kokora ga te, i ga ne, hey, wa naŋ iri ma ka ga koy Muhammadu Rasulullahi. Way za i mana a hã, nga no a ga ne, ana laha, ana laha, ana awla biha, ay no hagu nd'a, ay no hagu nd'a. Wa ka, ay no ga furo araŋ jine ga koy Irkoy do. A ma sujudu, Irkoy ma ne a se, za kaŋ ni no i daŋ jine, ay ga ciito te sohõ. Annabi Muhammadu Rasulullahi ne, i ga kande Irkoy bannya fo ga kayandi kayando hane. Irkoy ma ne a se, ni no na goy filaana te, goy yaamo, ni no na goy filaana te, goy yaamo, ni no na goy filaana te, goy yaamo, ni no na goy filaana te, goy yaamo. Hunkuna ay dukur ni se, ay birɲi ni se, ay ga ni ton d'ay danjo. A ma ne, ya Allah, Irkoy, ay mana hay kulu te, ay wo si ay boŋ bay da taali kulu, Irkoy, ay ga humburu ni. Irkoy ga ne, ay wo, ay gonda seeda kaŋ ni na taaley wo kulu te, ay mana haw ni ga. Irkoy bannya ga ne, ya Allah, Irkoy, man seedey kaŋ ga cabe kaŋ ay n'a te? Irkoy ma ne, ay seedey go ni ga, sohõ da i ga salaŋ. Moyzo ma ne, ni n'ay guna, ni n'ay daŋ ay na harram guna han filaana. Hanga ma ne, ay no hangan harram han filaana. Kamba ma ne, ay no lamba harram ga han filaana. Ca ma ne, ay no dira ga koy harram do han filaana. I kulu ma seeda a boŋ. Adamayzo ma te boŋ daranta, ma ne, wayyo, nga halaci, nga halaci, nga halaci, nga halaci. Irkoy ma ne, to, ni di wala? Ay seedey ga cim, wala i taari? A ma ne, Irkoy, ni cim. Irkoy ma ne, to, wa boy ga koy daŋ jahannama. I go a boy ga koy daŋ jahannama, kala i ma di a mo ganda ga hamniize fo ma dogu ga furo, a ma koy ga kay moyzo bindo ra. A ma ka ga kay, a ma ne, Irkoy, ay na ni ŋwaaray, ni m'ay no sanni ay ma salaŋ. Irkoy ma ne hamniizo se salaŋ. A ne, ni no ne, moyzo kulu kaŋ lotti, hamniize kulu kaŋ mo mundi Irkoy hẽeni, a n'a yoolandi, hamniizo din ay si a ton abada. Ay ga seeda kaŋ ni bannya wo, han fo a hẽ ni humburkumay ra, a wane mo mundo, ay no a yoolandi ga tolli. Ay ga seeda a se kaŋ wo ga a n'ay yoolandi. Irkoy ga ne hamniizo se, ni cim. Za kaŋ a hẽ, a na ni yoolandi nda mundi, ay humburkumay se, ay na yaafa ni nda aljanna. Jama kulu ma ce, i ma ne, wa ka ga di boro fo neeya kaŋ hallasi, da mo ganda ga hamniize fo kaŋ kay ga faasa se. To, iri kulu, iri ga hẽ Irkoy humburkumay se ciini. Iri ga hẽ Irkoy humburkumay se d'iri go iri hinne. Iri ga hẽ Irkoy humburkumay se d'iri go ga naafila ciini iri hinne. Manti jama ra hẽeni fa. Boro ma te ni nda Irkoy hinne gama ra. Hala lakkalkooni ga hẽ, do i ne Irkoy humburkumay no hima ga hẽenandi. Amma manti talkataray, wala sanday, wala buukoy ka ga ni hã nooru, wala hay fo, wala haŋ kaŋ ga hima yaadin day boro ma ne ni ma hẽ. Wo-ne manti hẽeni hanna no. Hari jina kaŋ Irkoy hantum Lawhul Mahfuz ga, nga no ga ti, Bismillahir Rahmanir Rahim. إني أنا الله، لا إله إلا أنا. من رضي عنه والداه وأنا أرضى له. I hantum Lawhul Mahfuz ga, bismillahir rahmanir rahim. Irkoy ne, ay no ti Irkoy. Koy fo kulu si no kala ay. Boro kulu kaŋ heera hinka yadda a ga, ay Irkoy ay yadda a ga. Hantum jina no a kaŋ i te Lawhul Mahfuz ga. Borey ma haggoy da ngey heerey. Borey ma haggoy da ngey heerey. Boro mursu, boro halci, kaŋ na nga heera hinka gar, wala afolloŋ a na gar, a mana te i se goy kaŋ naŋ hunkuna a ma bare yaafara. A mana te i se goy kaŋ ga naŋ hunkuna a aljanna go garanti kamba ra. Alhasan, Fatima izo, waati kulu a ga ne nga si ŋwa ga marga nda ɲaŋo. Waati kulu a ga ne nga si ŋwa ga marga nda ɲaŋo. Hasan mana bay ga ŋwa nga nda Fatima ba ce. Kulu han fo, Fatima ne, he, ay izo, fo no kaŋ ni wo, ni si ka iri nda ni ma ŋwa hawru tu folloŋ ra waati kulu? A ne, ɲa, haŋ kaŋ se ay si ŋwa ga marga nda ni, ay ga humburu, iri nda ni go ga ŋwa, ni mo-izo ma koy ga di gudu fo, ham gudu fo, wala bine hawru boŋ fo, wala bine nangu fo kaŋ ni ga ba ni kamba ma koy to ga zanji. Ay ma jin ga koy ga zanji, ga ŋwa, ni fundo ba a ra, ay ma te boro kaŋ na ɲa kuta. Wo se no ay si ga ŋwa ga marga nda ni. Irkoy ne, inna anzalnahu, iri no na Alkur'aano wo zumandi, fi laylatil qadri, ciina ra kaŋ gonda alforma gumo wane. Laylatul Qadri, nga ga ti hunkuna cin ciino wo kaŋ ra iri go. Ciino, a gonda alforma. I na Alkur'aano sambu Lawhul Mahfuz ga. I kand'a nduɲɲa beena ra, nangu fo gaba daya ga gisi. I n'a sambu noodin, aaya aaya ga zumandi annabi ga. Nango kaŋ i n'a gisi, i ga ne nango se Baytul Izza. Kuraano mana te kala jiiri 22 nda handu 2 nda jirbi 22. Hana kaŋ Alkur'aana zumbu ga ban, ciini 9 hinne no annabi kani nduɲɲa boŋ. Kuraana zumbu Makka wahay laabo ra, Adam kwaara, Ibrahim kwaara, laabo kaŋ i ga naanay, annabi laabo, laabo kaŋ ra annabi go, laabo kaŋ ra Rawda go kaŋ ti aljanna batama, laabo kaŋ ra Alkur'aano zumbu. Ciino gonda alforma, tira kaŋ i zumandi ciino ra gonda alforma, malaayikey kaŋ ga zumbu mo gonda alforma. Manti malaayika kulu no ga ka bo. Araŋ ga bay soojey da i ga koy mission. Sooje kulu no i ku konda. Mate kala fabeer. To, wo-din dumo no. Boro kulu kaŋ ni di i ne go ga koy mission, ma bay kaŋ Batama ce hala a ga du fonda din. To, yaadin no, malaayikey kulu kaŋ ga zumbu, i gonda alfarma. Kala i n'i no fondo, nga ga no i go ga zumbu. Ciino kaŋ se i ga ne Laylatul Kadri, ciino a beera sabbay se, nangu kulu si nduɲɲa boŋ kaŋ malaayikey si kubay. Kala day i ba i kwaaray boŋ, i ma di nango, i ma bisa a ga, i si salam a ga. Irkoy da nga boŋ bumbo, a salamayaŋo no hunkuna ciini ga nduɲɲa kulu kubay. Zama malaayikey wo mission no i ka. D'i ka fu ra borey do, d'i ka jama do, kala i ma boro fo kulu ce da nga maayo, Irkoy ne nga salamayaŋo a ma bara ni ga. Wala i ma ne Irkoy salamayaŋo a ma bara ni ga. Irkoy hallasa a ma bara ni ga. Irkoy hallasa a ma bara ni ga. Da ni ne Irkoy wo ga jama kulu bay care banda no, to kulu ni cafar. Irkoy ga boro kulu day bay da nga maayo, a ga boro kulu bay da nga maa cimi-cimo, a ga boro kulu bay da nga maayo kaŋ ga naŋ i m'a bay ga ka nduɲɲa kulu ra kaŋ boro kulu sinda maayo din dumi kala nga hinne a ga bay kaŋ nga no filaana. Irkoy nga no gonda fayanka kaŋ a ga boro kulu fayanka nd'a. Manti borey kaŋ go ga caw gumo i ne, boro kambayzey jeerey, nduɲɲa kulu, boro kulu kambayzo jeero si hima care wane. Irkoy gay ga ci Kuraano ra. Yaadin ga kambayze jeeri wo Irkoy wane no. Wo kaŋ polisey ga guna ga di kaŋ boro kulu wano si hima afo wane. To, wo-din, Irkoy gay ga ci me kaŋ kayando hane, da boro bu, boro te laabu, boro te caalusu, hino, boro te botogo, boro te koomo, i na boro ku, koy bareeji kar, boro te garu koyne, hino botoga din ye ga kay, i koy ga daŋ gooto fo ra ga daabu, a say-say, Irkoy ne nga ga bora din tunandi, kala nangu kaŋ se, waato kaŋ a go nduɲɲa ra, a carte d'identité, a kambayze jeerey, nga ga ye ga kand'ey koyne takari tajo ra, tak, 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 tak. Yaadin ga Irkoy ga waani fayanka. Borey ye ga koy ga guna ga di koyne, kambayzey banda, hunkuna borey kaŋ ga koy Dubai, i g'i moyzey daŋ machine fo ra guna, i ne moyze ra mo gonda yaadin. Moyze ra gonda hay fo kaŋ boro kulu wane si hima afo. Yaadin ga hayey kulu Irkoy takarey ra no i go ga diya. Yaadin ga Irkoy ga boro kulu bay afo fo fo fo, da nga wane maayo, Irkoy ga ne malaayikey se, wa sallam, ay bannya filaana, filaana ize filaana, filaana, kaŋ go nangu filaana, wa sallam a ga ay se, ay no na ay sallamayaŋo toonandi a ga. A ka kaŋ Irkoy wo ni ga bay, da a na mission daŋ, hala ni ga ka bumbo a ga ni jina bay da ni. A na ni daŋ mission day no, a wane no nga haya kulu. A wane no nga haya kulu. Irkoy ne nangu fo, wa anzalna ilayka zikra. Annabi, ay na zikra kaŋ ti Alkur'aana zumandi ni ga, litubayyana linnasi ma unzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Ay zumandi ni ga Kur'aano, ni ma du ga bangandi adamayzey se wo kaŋ i zumandi i boŋ kaŋ ti Alkur'aano ciitay, wo-din ga no i ga faham, wo-din ga no i ga te lakkal. Irkoy ne, wa nazzalna alayka alkitaba. Annabi, ay na Alkur'aano zumandi ni ga, tibyanan likulli shay'in. Kur'aano ga hay kulu bangandi. Wa hudan, Kur'aano ga te kanda, wa bushra, Kur'aano ga farhandi, lil muslimin, alsilaamey se. Nazala bihi ruhul amin. Jibril no go ga zumandi nda Alkur'aano, maana Jibril no go ga Kur'aana wo zumandi, ala qalbika, ni bina boŋ, ya Muhammad. Ni di, wo-ne ga cabe iri se kaŋ wiiza bine no ga jare. Kuraana wo da i na hã, Kuraana cawke, i ma si ne Kuraana go boŋo ra, i ma si ne kala Kuraana go ganda ra. I sanni hanna, nga ga ti Kuraana go ganda ra, zama bine no ga jare. Boŋ wo si jare, bine no ga jare. Bine no ga jare. Kuraana, a go ganda ra. Nga ga ti bina ra. Litakuna minal munzirina, ma du ga borey waazu. Bilisanin arabiyyin mubin. Da laarabu ciine, laarabu deena kaŋ ga bangay. Alfa, Alkuraana, a gonda maa 88. Maa 88 wo kulu, maayaŋ no kaŋ za i na ci Kuraana bumbo maa no, kaŋ danga day mate kaŋ ni ga bay, da ni gonda maa hinka kaŋ wo kulu kaŋ i ce i ga bay ni no. Yaadin no Kuraana maa 88, wo kulu kaŋ i ce i ga bay kaŋ Kuraana ga no i go. Danga wo kaŋ iri ga bay kaŋ ti Alkuraan. Danga i ma ne way Kalaamullah. Danga i ma ne Furkaan. Danga i ma ne Mukarrama. Danga i ma ne Rahma. Danga i ma ne Nuuru. Danga i ma ne Hudan. Danga i ma ne Maw'iza. Danga i ma ne Ahsan al-Hadis. Da haŋ kaŋ kay ga ya-cine yaŋ kala ngey boro 88. Alkuraano, Alkuraano zumbu Makka. Naam. Alkuraana zumbu Makka. Jiiri 12 da handu 5 da jirbi 13. Alkuraana zumbu Madiina jiiri 9 da handu 9 da jirbi 9. Care ra Alkuraana zumbuyaŋo ga te jiiri 22 da handu 2 da jirbi 22. ngey boro 85, zorrey kaŋ yaŋ zumbu Madiina, ngey boro 29. Kuraana gonda juzuya 30. A gonda hizibu 50. A gonda nisfi 120. A gonda summun 480. A gonda sorro 114. A gonda aaya 6666. A gonda harfu 323315. A gonda sanniize 97439. Irkoy ne, inna anzalnahu, ay Irkoy no na Kuraano wo zumandi, fi laylatil qadri, ciine ra kaŋ deedando ga beeri gumo. Wa ma adraka, annabi, may no na ni beerandi, ma laylatul qadri, haŋ kaŋ se i ga ne laylatul qadri? Sanga day Irkoy ga ba nga ma laylatul qadri wo darza beerandi, kulu a ne annabi se, ay na Kuraano zumandi ni se laylatul qadri. Amma ni ga laylatul qadri bay mo? To, hangan ga ma haŋ kaŋ ti laylatul qadri. Laylatul qadri wo, nga no ay ga ba ay ma ci ni se. Annabi ga filla, i ne waati din laarabey, i sanni kayna fo kulu, hari 1000 no i ga ba. Boro si te ibaadance da manti ni na Irkoy gar handu 1000 fo no. I ne koyne mo, waati kulu boro ga ba, i ma ne wo boro te jiiri 1000. 1000, 1000 day no ga kaanu laarabey meyey ra. I ne wo-ne se no Irkoy na annabi al'umma wo no handu 1000 fa wo. I ne nangu fo koyne, annabi bumbo day no di Aadancey kaŋ yaŋ bisa, Samudancey kaŋ yaŋ bisa, i doona ga te jiiri 400 saaray si i se, zanka kulu mana bu. I ra jiiri 150 izo no ga koy kuray. I ra hala boro ga to hiijay kala da ni te jiiri 200. Wo-din se i ne annabi Adamu nda Sisi zabana ra, zanka fo kaŋ bu, a gonda jiiri 200, jinney nda malaayikey kulu hẽ a wane bakaraw sabbay se, a kaynayaŋo se. Jiiri 200 kaynayaŋo se. To, lokacey din no da i ga to, kala a to nangu kaŋ se boro yaŋ na Irkoy gana jiiri 300 300, boro yaŋ na Irkoy gana jiiri 900 900, boro yaŋ waazu jiiri 950 50. Haya din no annabi go ga panse ga ne nga ya nga borey wo, i aloomarey manda me jiiri 80, jiiri 70, jiiri 60. Kulu Irkoy ne, he, dangay ay ga ni no haŋ kaŋ da araŋ na te, da araŋ du a, da a na araŋ gar, a ga bisa bora din kaŋ na jiiri zambarey din te nduɲɲa boŋ. Wo-ne sabbay se, Irkoy na annabi al'umma no Laylatul Kadri. Ihinzanta, i ne, annabi filla boro fo kaŋ na Irkoy ŋwaaray, a ne nga wo wangu day no ga kaanu nga se Irkoy fonda ra. Irkoy ma nga no ize kaŋ nga ga wangu nd'a. Irkoy na no ize, a di ga hiiji, a di ga hiiji, a di ga hiiji, kala a du ize 1000. Ize 1000 wo di ga wangu, i di ga wangu, a di ga wangu, kala izey kulu bu, a cindi nga hinne. A na Irkoy ŋwaaray, waato kaŋ cine a cindi nga hinne. Irkoy ne a se, nga ye ga no koyne aloomar, a ma ye ga wangu koyne. A di ga wangu, a di ga wangu, a di ga wangu, kala a hin cafarey handu 1000 ra. Haya din annabi sahaabey di maamaaci gumo, mate no boro ga te ga du sufura wo dumi? Irkoy ne, ay ga araŋ no ciini kaŋ a ra raka hinka, a ga te valeur da bora din wango kaŋ a te ay se. bora din wongo kaŋ a te se. A ma si di dambara, i ne hana kaŋ Irkoy na Jibril taka, Jibril di nga takaro, a boori. Jibril gonda fata 400, fata 400, fata fo kulu ga hin ga nduɲɲa wo kulu sambu, gaba daya danga mate kaŋ gabu ga hin ga goroŋay sambu cine. Fata wo-din yaŋ dimay, ngey boro 400 no Jibril se. Jibril di nga takaro boori, a ne Irkoy se, ay mana bay ga di haŋ kaŋ kaan ay se, da takari kaŋ kaan ay se, da mate kaŋ ni n'ay te darza malaayikey ra da wo. Wo-ne ma ga no ay ma ka ga jingar ni se, ga sujudu ni se, ga ni saabu. A te jiiri 20, a go ga caw, ga sujudu, ga Irkoy hanandi, raka fo. A ye ga raka fa mo te jiiri 20, a na te hala a boori, a go ga sujudu, ga Irkoy hanandi. Atayya, a salam jiiri 40 ra. Irkoy ne, ni ban? A ne, ay ban. A ne, ay tam fooyaŋ go ka, ay bannya fooyaŋ go ka, ay al'umma fo go ka, kaŋ i ra raka dogon hinka kaŋ i te minti 1 ra, a te ay do sufuray ga bisa wo-ne kaŋ ni te ay se. A ne, waati fo no ni ga wo-din no i se? A ne, ciini fo ra no i ga raka hinka wo jingar kaŋ se i ga ne Laylatul Kadri. Jibril ne, to Irkoy, ay ga ni ŋwaaray da ni beera da ni jeera, tommantey din wane annabi ɲamma, m'ay donton a ga ay ma wahayi zumandi a se. A ne, ni no ga wahayi zumandi a se. A ne, ni no ga wahayi zumandi a se. Sorro 24000, nga no Jibril zumbu annabi boŋ. Sanni guwanta, nga no ga ti boro fo kaŋ se i ga ne Sam'un. Nangu fo i ga ne a se Samsun. I ne nga no a wangu, a wangu, a wangu, a wangu, kala nangu kaŋ se a na cafarey to gumo nduɲɲa ra, a na cafarey maa gumo nduɲɲa ra. Cafari kulu sinda ba hari haŋyaŋ nduɲɲa boŋ nangu kaŋ Samsun go no. Irkoy na no darza, Irkoy na no moojiza, Irkoy na no gaabi, Irkoy na no wangu jinay. Biri fo no ga a se, ayo, yo biri wala yo ce sangari biri. Hay kulu si no kaŋ a ga kara nd'a kaŋ fundi ga cindi a ra. A ga gaabu, Irkoy na no darza. A na cafarey mo to, a na cafarey mo to, a na cafarey mo to, i di hay kulu si no kaŋ ngey ga hin ga hin a nd'a. I ne sohõ ngey ma ka ga koy wando do. I ne wando se, wo kaŋ ngey ga ba a ga, a ma kurɲo wi ngey se. A ne bora din boro si hin ga a wi. I ne to sohõ wo kaŋ ngey ga ba a ga, a ma haw ngey se. Ngey wo da a hin ga haw, kulu ngey ga a di ga koy wi. A ne wallahi a hawyaŋ ga sandi. I ne a se da a na wo-din te, a gonda ba bonkoonitaray a ra. A ga te bonkooni wande. I ga a no wira hay kulu kaŋ a ga ba nduɲɲa ra a ga du. I di a banda, kala a ne to hawyaŋo wo nga ga hin ga a haw. Han fo Samsun go ga jirbi, a kande nga korfoyaŋ kaŋ dabari zaarey borey no a se kaŋ yaŋ korfey din dumo, ba i na alman laala haw da a si koma. A na haw hala a sandi, a jirri a tunu, a na korfey pati. A ne, ay wande hanna, ifo no kaŋ ni na wo-ne te? A ne, ay kurɲe hanna, ay na ni si day no ga di ni gaabo kaŋ Irkoy na ni no. Ay go ga ma kaani da ni gaabo. Ay na ni si day no ga di ni gaabo. A ne, wo-ne si hin g'ay haw. A te jirbiyaŋ. A koy ci borey din se ga ne, wallahi a na korfey din pati. I n'a no feeri-feeri yaŋ, guuru wane yaŋ. A ka na guurey din waney daŋ ga haw nd'a hala a sandi. A tun, a jirre, a n'i pati. A ne a se, ifo no kaŋ ni na wo-ne te ay se? A ne, ay na te ni se day no ay ma du ga bay kaŋ ni wo ay kurɲe no kaŋ gonda gaabi. A ne, wo-ne si hin g'ay haw. A koy a ye ga ci i se. A ka nga nda a go ga jirbi. Kaŋ i go ga jirbi, a ne a se, ay wande, nduɲɲo wo hay kulu kaŋ i n'ay haw nd'a si hin g'ay haw. Nduɲɲo wo boro kulu kaŋ ba nga ma dabari zaarey te ay se, si hin ga dabari zaarey te ay se. Hari folloŋ no go no kaŋ ga hin g'ay haw kaŋ ay si feeri. Ni di ay boŋ hamno wo, ay yolley wo kaŋ ay te ga handam yolley taaca wo. Ngey no da i n'i pati g'ay haw nd'a. Ngey hinne no ay si hin ga pati. Nga mo boro kaŋ ga a pati si nduɲɲa ra. Manti a ma wo-din, a hangan hala kurɲo jirbi, a na zaama daŋ ga hamno pati nd'a. A na hamno daŋ ga haw. A jirre, a ne nga ma jirre, a si hin korfa ga pati. Sohõ ka koy ga cafarey ce, a ne i ma ka nga na haw. I na Samsun di, i konda ga haw kwaara boŋ jare beeri fo ga kaŋ Danga day, bili bambatey din kaŋ i ga te kaŋ borey ga kaaru i boŋ ga gomda ganda. I n'a haw. Samsona wane hangey pati, i n'a hanga ga sandi. I n'a moyzey looti, i n'a niina pati, i n'a deena pati, i n'a kambe fa pati, i n'a kambe fa pati, i n'a ce fa pati, i n'a ce fa pati. Waati din no malaayikey hẽ. I ne, Irkoy, ni bannya wo, a faaba. Irkoy, ni bannya wo, a faaba. Irkoy go ga a muray. A go ga hin suuru. Kala Irkoy ne malaayikey se, wa koy ga a gaakasinay. Malaayika zuru ka a do, i ne, Irkoy ne, ifo no ni ga ba nga ma te ni se? A ne nga gaabi zeena. I ne, Irkoy ma te ni se. Gaabo ye ga ka. Hamno ye ga ka. A na haya din zinjin, kwaara manda me a n'i halci, kwaara manda me a n'i wi. Wando bu borey din ra, bonkoono bu borey din ra, munaacifey kulu bu borey din ra. Irkoy ye ga kand'a moyzey, Irkoy ye ga kand'a kambey, Irkoy ye ga kand'a gaagaaray kulu. Waati din ga a ye ga wongu koyne handu 1000. Kulu borey ne, mate no boro ga te ga du sufura wo dumi? Sababo kaŋ se Irkoy ne nga ga araŋ no Laylatul Kadri, kaŋ a ra raka hinka, a ga bisa Samsuna goyo din kaŋ a te Irkoy fonda ra. Irkoy ne, Laylatul Kadri, Laylatul Kadri wo khayru ra gomno te darza ga bisa. Da i ne khayrun, nga ga ti a bisa. Khayrun, nga ga ti a bisa. Dala 20, a bisa dala 10. Wala a mana bisa? To, wo-din dumo no i go ga ci. Ma si koy miila hala kaŋ i ne a bisa wo, hala da ni te raka hinka, hala sanga day nga nda jiiri 83 nda handu 4 Irkoy ganayaŋ no ga saba. A'a, hunkuna ciine raka hinka, a ga bisa wo-din no i ne. Danga mate kaŋ 20 ga bisa dala 10. Ciino wo kaŋ se i ga ne Laylatul Kadri, meehaw hando no n'a hay. Meehaw ciiney ra no a go, meehaw hando ciiney ra no a go. Amma mate kaŋ ni ga bay, ɲa no na wandi hay, wandi te darza nda ɲa. Yaadin no Laylatul Kadri, a te darza nda meehaw hando ciiney kulu. Ba kaŋ meehaw hando no n'a hay, a te darza nda meehaw hando. Yaadin ga khayrun no i ne, i ne a bisa handu 1000 goy kaŋ ni te kaŋ Irkoy ganayaŋey kulu kubay. Ciini 30000 nda zaari 30000. I ma zaarey nda ciiney daŋ. Hunkuna ciino ra raka hinka kaŋ ni te, a ga bisa ciini 30000 nda zaari 30000 Irkoy ganayaŋ kaŋ hay kulu mana gaze a ra. Ciini 30000 nda zaari 30000, ngey no ga te care ra jiiri 83 nda handu 4. Alfaga fo ne, mate kaŋ day ni ga bay, bangu bisa harandaŋ. Yaadin no, ciino ra raka hinka, a bisa handu 1000 goy. Alfaga fo ne, mate kaŋ araŋ ga bay day, ventilateur, a bisa fandi, wo kaŋ i ga feeni nda kambe. To, yaadin day no, ciino ra raka hinka, a bisa handu 1000 goy. A si te kala heure 1720. Heure 1720. Heure 1720. A ga te minti miliyar 43 nda miliyoŋ 200. Hayey wo manda me. Minti fo ra, iri ga hakiikandi kaŋ boro kulu si no kaŋ minti fo ra si hin ga salaatu boŋ 10 daŋ Annabi ga. seconde 60. Iri ga ye ga hakiikandi kaŋ minti 1 ra boro kulu si no kaŋ si du kul huwa Allahu boŋ hinza. Minti 1 ra. Wiiza Irkoy na borey no fatawci hari. Wiiza Irkoy na borey no daama. Wiiza Irkoy na boro no lokaci kaŋ ni ga hini ga ceeci a ra. Danga day mwa wiyaŋo waati, danga day hayno wiyaŋo waati, da i ne heemar, heemar no. To, alsilaamey, muuminey, i heemaro ga ti hunkuna ciino. Boro kaŋ ta heemaro bisa ni ga, to, kulu ni ga koy kooni. Yaadin ga borey ma himma daŋ. Hunkuna a dal sargay, a ga waani banda dal sargay, a ga waani jin dal sargay. Hunkuna raka hinka, a ga waani banda raka hinka. Hunkuna Kuraana cawyaŋ, a ga waani banda Kuraana cawyaŋ. Hunkuna a wane goy hanno kaŋ ni te, a ga waani banda goy hanno kaŋ ni te. Yaadin ga borey ma goy hanno baabandi hunkuna ciino wo ra. Irkoy a ne, tanazzalul malaa'ikatu, malaa'ikey ga zumbu. Hunkuna ciino wo ra malaa'ikey ga zumbu. Alfa, malaa'ikey ga zumbu. Man ga i ga zumbu nduɲɲa boŋ? I ga zumbu nda darapo taaci. I ga ne darapo fa se liwa'il hamd. I ga ne darapo fa se liwa'il magfira. I ga ne darapo fa se liwa'il karama. I ga ne darapo fa se liwa'il rahma. Darapo fo kulu, a go hantumante a ga, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah. Boro kulu kaŋ ne la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, sorro fo. A ye ga ne la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, sorro hinka. A ye ga ne la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, sorro hinza. Hunkuna ciino wo ra, afa i ga bora yaafa nd'a, afa i ga bora hallasi nda aloomaro kulu, afa i ga bora daŋ nda aljanna. Nangu fo i ne afa i ga bora yaafa nda zunubey kulu kaŋ a te, wo kaŋ a ga bay nda wo kaŋ a si bay. Afa i ga bora hallasi nda za hunkuna ciini kala hunkuna ciini kaŋ ga ka. Afa i ma bora daŋ nda aljanna. Darapo kaŋ se i ga ne liwa'il magfira kay, Madina no i ga sinji. Borey kaŋ ga zumbu nda Madina no i ga nga wo sinji. Day i ma fay da noodin ga windi nduɲɲa ra. Darapo kaŋ se i ga ne liwa'ir rahma, nga mo Kaaba do no i ga sinji. Day i ma koy ga windi nduɲɲa ra, da i ban i ma ka ga sambu ga ziji. Darapo kaŋ se i ga ne liwa'il karama, nga mo Baytul Muqaddas no i ga sinji, Palestine. Da i ban, i ma koy ga sambu ga ziji. Darapo kaŋ se i ga ne liwa'il hamd, nga mo beene nda ganda gama ra, nga no i ga sinji. Da i ban, nga mo i ma a sambu ga ziji nd'a. Malaa'ikey wo kaŋ ga zumbu, i ga zumbu nda hay kulu kaŋ ga du boro hunkuna ciino wo ra, kala yeesi yeesi ciino kaŋ ga ka koyne. Boro no ga bu, i ga hantum. Boro no ga hay a ra, i ga hantum. Arzaka no ni ga du, i ga hantum. Boro ga talka no, i ga hantum. Koytaray no ni ga du, i ga hantum. Koytaray no i ga ta, i ga hantum. Boro fo no ga ni no, i ga hantum. Ni ga kati no, i ga hantum. Ni ce no ga ceeri, i ga hantum. Ni ga dana no, i ga hantum. ni ga jante no, i ga a hantum. Hala i ne, boro bariyo, a wane ce laabo kaŋ a ga sambu, laabiize fo ma koy dake laabiize fo boŋ, i ga a hantum hunkuna. Hala katiyaŋ kaŋ i ne boro ga kati, da boro kati, kulu katiyaŋo din, a ma kuriize fo ka ni ga, i ga a hantum. Hala i ne, deedandi ga, da ni na ni moota taamu, nga no, pina na laabo say, laabiize fo kaŋ koy dake laabiize fo boŋ. Da manti ni moota pina din, laabiize hinka din, kala iza zulzilat d'i furo care ra. Kulu i ga a hantum ciino wo ra. Yaadin ga, hari si kayna, da i ma jaŋ ga hantum, sanku fa i beeri. Ya-cine no ay ga ba borey ma faham nd'a. A kulu hunkuna ciino wo cine no i ga hantum. Yaadin ga hunkuna ciino wo, ciini beeri no kaŋ ga ba duwaawu. Ciini beeri no kaŋ ga ba duwaawu. Ba hari yaŋ go beene. Hay kulu kaŋ iri go ga te ganda, hay kulu kaŋ iri go ga ceeci ganda, hay kulu kaŋ iri go ga te ganda, beene no tirey go, beene no i ga hantum. Beene no i ga hantum. I n'a hantum beene, nga no a zumbu ganda, sohõ goyo hinne no i ga te. Yaadin ga boro ma ŋwaaray, i ma kambe dake ni tira ga beene. Annabi Adam. Jibril mana zumbu a do kala sorro 12. Annabi Idrisa sorro taaci. Annabi Nuhu sorro 50. Annabi Ibrahim sorro 42. Annabi Musa sorro 400. Annabi Isa sorro 10. Annabi Muhammadu Rasulullahi sorro 24000. Annabi Adam fundo, a go beene sintina ra. Noodin no hando go. Hay kulu kaŋ zabuyaŋ no kaŋ ga te boro gaahamo ga, da ni arzaka ga, da tontonyaŋ, da ni arzaka ma tonton, da ni arzaka ma zabu, da hay fo ma zabu ni se, da hay fo ma tonton ni se, a manda me beene sintina ra no a go, nangu kaŋ Adamu go, noodin no i ga tirey siji. Ihinkanta, Annabi Yahaya nda Annabi Isa fundo no noodin. Hay kulu kaŋ wahay no, da hay kulu kaŋ hindiri, da hay kulu kaŋ boro ga hindiri, a kulu noodin no a ga fun ga ka boro ga. Adamayze si fay, a ga kani, fundo ga fatta, fundo ga hindiri, a go hala Nizer, fundo ga hin ga koy hala Sin hindiri ra. Nga se no i ga ne, alwaati kulu kaŋ i ga boro tunandi kaŋ jirbo kom, i ma naŋ kambatey ma lamba a ga, wala mo i ma naŋ i ma lamba a ga moso-moso, i ma si a kar ga gartu ga tunandi. Zama mate kaŋ i n'a kar nd'a, yaadin no fundo mo ga waasu ga zuru ga ka ga furo. Da manti yaadin, erreur ga te, fundo, hindiro nda gaahamo kaŋ go no. To, hay kulu kaŋ hindirey din no, hay kulu kaŋ wahayey din no, kulu beene hinkanta ra no i ga fun ga ka. Beene hinzanta, noodin no Annabi Yusufu alwamaro go. Noodin no hay kulu kaŋ ga ti haŋ kaŋ ga boori, hay kaŋ ga haske, hay kaŋ gonda annuura, hay kaŋ gonda darza, noodin no a ga funu ga ka borey do. Beene taacanta, noodin no Annabi Idrisa go, noodin no wayna mo go. Noodin no wayna go. Hay kulu kaŋ narayyaŋ hari no, noodin no a ga fun ga ka. Beene guwanta, noodin no Annabi Haruna alwamaro go. Noodin no hay kulu kaŋ mazhab, addiini sanni, a kulu noodin no a ga fun ga ka. Yaadin no beene iddanta, noodin no Annabi Musa alwamaro go. Noodin nga no hay kulu kaŋ laabaari no kaŋ i ga boro no, a ga fun ga ka. Yaadin no iyyanta, noodin no Annabi Ibrahim alwamaro go, alfukaarutaray nda Hay fo ma manke boro se, da sanday fo, a kulu no-din no a ga fun ga ka. Sidratul Muntaha kaŋ go hala beene iyyanta se beene, no-din no Annabi Muhammadu Rasulullahi wo i gisi a se. No-din mo no Annabi du iri se jingar ga ka. No-din mo no Annabi al'umma laabaarey kulu ga fun ga ka. No-din mo no i ga aljanney kulu tabbatandi nda burcinandiyaŋey. A m'iri wasa Annabi deena boŋ, a ne, meewo hando wo ciine fo kulu, i ga burcinandi boro 600,000 kaŋ danjiize yaŋ no. I g'i maayey ka danji, i m'i daŋ aljanna. Ciine kulu, ciine kulu, kala, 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 kala ciine kokora. Ciine kokora ga ti wo fo? Ciine kokora kaŋ i ne suba no jingaro. Han din hane Irkoy ga ne, i ma kabu 600,000, 6, 6, kala ngey boro 30. I m'i kulu ka danji, i m'i daŋ aljanna. A ga te boro 18 miliyoŋ. Boro 18 miliyoŋ kulu, meewo hando alfarma se no, danjiize yaŋ no, i g'i kulu ka danji, i m'i maayey daŋ aljanna ra. Wa haggoy fa, hana din hane, kaŋ i ne suba no jingaro, han din no banandi beero go no fa. Boro ma si furo karambaani ra. Hana din kaŋ i ne suba no jingaro, han din no burcinandiyaŋ beero go no fa. Da a bisa boro ga kala yeesi koyne. I ma haggoy fa koyne, hana din kaŋ i ne suba no jingaro, han din no i ga saytaaney taŋ fa. Da boro karambaani ni kuband'ey fa, i n'i taŋ. I go follay ra han din hane ciino. Han din no i ga saytaaney taŋ, handu fo i go hawante. Han kaŋ i ne i di hando, han din hane no i g'i feeri fa. Han din da boro ta i du ni kulu i ga bisandi ni. Warruhu fiha, malaayika kaŋ se i ga ne Arruhu, a go malaayikey ra. Alfa Sangi ma ne, hunkuna marga go no. Iri go Bukoci. I ma ne Bukoci bora kulu ka marga do. I ma ne iri komino meero bumbo ka marga do. Da i ne way Bukoci bora kulu ka marga do, boro kulu kaŋ go Bukoci ra kulu ka. Amma da i ne Bukoci borey ka marga do, i ne iri komino meero bumbo ka marga do. Yaadin ga i n'a beerandi, i n'a no darza, yaadin ga marga gonda valeur. Marga gonda valeur. Ifo se marga gonda valeur? Zama kaŋ i ne borey ka kulu i ne laabo bonkoono bumbo ka. Wala i ne borey ka, i ne komino wane meero ka, wala i ne kwaara meegaro ka, wala i ne komino dipita ka, wala i ne liman beero bumbo ka. To, hayey wo, haŋ kaŋ se i g'i ci, nga ga ti i ma du ga bay kaŋ marga din manti marga foori-foori wane no. Marga din manti wo kaŋ boro ga ne ni wane kwaaray ni si ka a do no. Marga din manti wo kaŋ ni ga ne ni te nooru ni si ka a do no. Annabi ne, alsilaamataray mana to beeray, alsilaamataray mana te darza, alsilaamataray mana kaanu, kala han kaŋ hane nga di nga jine baaba nda kaayi nda izo kulu ka marga do. Baaba, kaayo kaŋ na baabo hay, kaayo kaŋ na nga izo hay, a go no. A go ga di nga ize gunda kaŋ ga hay, a go marga do. A go ga di nga ize gunda wane ize koyne, a go marga do. Han din hane no Annabi ne, woone no i ga ba, woone no Irkoy ga ba. Woone no Irkoy ga ba. To, wo-din se no, da i ne malaayikey kulu zumbu, kulu Jibril bumbo zumbu i ra. Yaadin ga zumbuyaŋo gonda maana gumo. Zumbuyaŋo gonda maana, zama Jibril mana goro ga ne nga wo, nga zankey hinne no ka mission, nga wo goro g'i batu. A'a, bumbo go mission ra. Yaadin ga ciino gonda darza. Iri ne hala ngey ba i boŋ no i zumbu, wala mo ha'a, i baara day no i zumbu, wala mo ha'a, i hã no i zumbu. Ba ni ga bay, waato kaŋ cine Irkoy A na annabi Adam zumandi aljanna ra. Annabi Adam zumbu Inde, Hawawu zumbu Jidda. I na care kubay Arafat. I na care boy ga ka no-din nangu kaŋ Kaaba go. Adam kwaara day no Kaaba din go. Adam bina sara. Malaayika ka ga faakaara a se. A ne, Irkoy ni bannya wo, Irkoy ni kalifa wo. Wallahi bina go ga sara. Aljanna ra mo kaŋ a farsi no go ga bina sara. Irkoy ne, wa farhandi me. I ne, ifo no ga kaanu a se aljanna ra? A ne nga wane fu fo, hukum fo kaŋ go nga fuwo jarga kaŋ waati kulu a ga goro a biyo cire, wala mo waati kulu a ga goro a biyo cire ga nga aljanna ŋwaariizey nda haray mo haŋ. I ne ngey ga fuwo din zumandi a se. Malaayikey din na fuwo din sambu ga kande par pièce ga daŋ care ga a se a kwaara no-din. Waato kaŋ cine i na daŋ a se care ga a kwaara, a farhã. Irkoy ne manti farhã, a ma windi. A na windi, Irkoy ne a ma windi koyne ce hinka. A na windi, Irkoy ne a ma windi ce hinza. A na windi kala ce iyye. Irkoy ne ce iyya wo kaŋ a na windi, nga yaafa a se hay kulu kaŋ a te. Nga na te kalifa nduɲɲa boŋ. Nga na te annabi ɲamma nduɲɲa boŋ. A ne Irkoy se, tonton ay se. Irkoy ne ay tonton ni se. Ni al'umma, boro kulu kaŋ fatta ni ga, ni izey ra, kulu kaŋ na windi, kulu ay yaafa a se hay kulu kaŋ a te. A ne Irkoy se, tonton ay se. Irkoy ne nga na a se kala kayando. Waato kaŋ fuwo hukumey zeenu, zama Adamu a te aloomar kuuku nduɲɲa boŋ, Adamu ye ga tina nda hino koyne nango ra, zama a na Irkoy hã, Irkoy ne darza go nango ra. Nga ga ti a na fuwo cina. Adamu no sintin ga Kaaba fuwo cina. Waato kaŋ cine a na Kaaba fuwo cina, i ne kaŋ Nuhu waate haro go ga nduɲɲa ŋwa. Irkoy ne malaayikey se nga fuwo go nduɲɲa boŋ. I ma si ta haro ma yoolandi. Malaayikey ka i na dagu, i dira nd'a ga konda hala, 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 hala beene taacanta ra. I ga ne nango se, fuwey din se, Baytul Mamur. Baytul Mamur din, da ni ga ba ma bay nangu kaŋ a go, da ni ka Kaaba do, ni ma boŋ sambu ga guna beena ra. Day ni ma koy hala beene, jiiri 2000 diraw nangu do. Zama beene fo ka beene fo kulu sinda kala jiiri 500 diraw. To, Baytul Mamur go no-din. Haŋ kaŋ se ay kande Baytul Mamur sanni, Baytul Mamur mo, i ga windi no mate kaŋ i ga Kaaba windi cine. Malaayika zambar, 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 zambar 70 no ga windi. I ga hã mo no autorisation, Irkoy m'i no fondo i ma windi. Da i windi, i koy, hino 70,000 mo go ga kay ga ba nga ma windi. 70,000 fo go banda, ngey mo na ngey wane autorisation wo gisi, i ga ba ngey ma windi. Wo kaŋ jin ga windi za sintinay, hala sohõ i mana to i ga jina. Borey kaŋ jin ga du ce fo, hala sohõ tuuro mana to i ga. Ni ma bay kaŋ malaayikey ga ba. Haŋ kaŋ se i kande kissa wo-ne, nga ga ti iri ma bay kaŋ malaayikey ga ba. Za han din ga ka hunkuna, i go ga windi no. Hala sohõ i go ga windi. 70,000 kaŋ windi, hala sohõ tuuro mana to sintinay ga. Sohõ ka fa i ma du ce hinka hinka, sohõ ka ce hinza hinza. Bi izni rabbihim, malaayikey ga zumbu nda ngey wane koyo wane izini. I ga zumbu nda ngey wane koyo wane izini. Nga ga ti, Irkoy no g'i no fondo i ma zumbu. Min kulli amrin, misi kulu se no i ga zumbu nduɲɲa boŋ. Salaamun hiya, i ga ne, hey, ciino borey, hey, alsilaamey, hey, Irkoy tamey, hey, annabi al'umma, araŋ manda me, afo-fo, filaana, filaana, Irkoy sallama, Irkoy hallasa, Irkoy batuyaŋo, Irkoy suujo, a ma bara ni ga. Boro fo kulu, boro fo kulu, boro fo kulu, kala fajiro ma fatta, hala fajiro ga fatta, boro kulu si nduɲɲa wo boŋ kaŋ malaayikey si kubay. Hala fajiro ga fatta, boro kulu si nduɲɲa boŋ kaŋ malaayikey si kubay. Malaayikey si kay wo-din ga. Da ni go tuuri boŋ, i ga koy ni do, i ma sallama ni ga. Da ni go fiti ra, i ga koy ni do, i ma sallama ni ga. Da ni go fu ra, i ga koy ni do i ma sallama ni ga. Da ni go kasu ra, i ga koy ni do i ma sallama ni ga. Nangu kulu kaŋ ni go, i ga koy ni do i ma sallama ni ga. Amma fu kaŋ ra boro hinka kaŋ na care kutu go, i ga ne ngey si furo. Fu kaŋ ra wayboro kaŋ ga kurɲo zay go, i ga ne ngey si furo. Fu kaŋ ra wayboro kaŋ mana kurɲo yadda ceeci, kurɲo futay ga a ga, i ga ne ngey si furo. Fu kaŋ ra foori jinay go, dondon, moolo, gooje, i ga ne ngey si furo. Fu kaŋ ra koosiize go, wala daamiize, wala dilayze, wala sisili do pake, wala hari kaŋ ga hima yaadin, i ga ne ngey si furo. Fu kaŋ ra hayo, bari deesaŋ, bariize, tarkundayze, jeeriize, kaŋ i te nda bundu, kaŋ i te nda botogo, kaŋ i te nda sima, kobo kaŋ ra i go, i ga ne ngey si furo. Amma jiiri kulu, iri ga borey no laabaari kaŋ takarda kaŋ ga boro foto go, malaykey ga furo takarda din nga wo, alfagey kaŋ yaŋ jin ga bisa kaŋ i caw, lokaco kaŋ i caw photocopie bumbo si no. Da ni ga ba dira kala day da ni hi koy copie ga hantum. Ngey no ne, foto kulu kaŋ go takarda ga, wala zaara-zaara ga, wala i na daŋ kaŋ a ga kunkuni kaŋ da i na gisi wayna ra, i si di a se biya, takarda bi day no i go ga di, kulu si harram. Iri na wayney ci ga koy, iri n'a ci ga ye. Daliilo, afolloŋ ga wasa. Daliili follonka kaŋ ga wasa nga no ga ti, Makka cura din kaŋ ga fatta, ga suufa hay din, kaŋ ga boori. Za waato din, kamara kaŋ ga foto sambu si no. Amma dessinateur wo go no za annabi waati. Dessinateur ga ti boro ga ka ga kay, boro fo ga ni guna ga hantum, boro fo ga ni guna ga hantum, kala a ma ni dessin dumo te. Wo-din dumo wo a gay. To, wo-din dumo, nga no go no za annabi mana ka. Annabi zamana ra mo a te ka ye go no. Kulu i na zaara kwaaray fo, i na Makka cura din dessin, i n'a te a ga ihinka. Kulu Aysatu n'a te kasimir. Da i ne kasimir, nga ti boro miiro ma zaara daŋ a ga ga naagu. Kulu nango kaŋ hala annabi ga jingar ga kibla guna, no-din no Aysatu n'a daŋ. Annabi go ga jingar ce fo kulu annabi di a. A ne Aysatu se, hayey wo m'i waasu ga ka ay se, i ga furo ay se ay moyzey ra, cangar-cangara din. A ga furo ay moyzey ra d'ay go ga jingar. Ay si ba ay ma di hay kulu kaŋ ga ay sakulla, kaŋ cangar-cangar no d'ay ga jingar. Aysatu n'i ka, Aysatu na tooru ga te ihinka. A koy bonda-kayze teekey do, a ne i ma te nga se bonda-kayze. I na te a se bonda-kayze, a daŋ a ra, waati din ni bay bonda-kayze i ga daŋ haabu fo, da subu fo kaŋ hawo ga kaanu. To, kulu wo-din dumo no i te a se bonda-kayze. Annabi ga ka, a ga nga kabe daŋ ga kani, a ga nga boŋo daŋ ga kani cura dessin boŋ. Kaŋ i te bonda-kayze. Da harram no, annabi si kani a boŋ abada. Yaadin ga, wo kaŋ i te takarda ga, a ga halal. Iri n'i daliiley no, iri n'i daliiley no, iri ne, da a ga harram mo, Irkoy ne, i si takahari yadda gana ga Irkoy kuta. Da Irkoy ban ga ne a ga harram, a ga harram no. Carte d'identité wane ga harram, passeport wane ga harram, permis de conduite wane ga harram, i kulu ga harram. Da Irkoy ban ga ne a ga harram, a ga harram. Irkoy si ne hari filaana yaŋ, kayna no ga harram day, ibeero wo ga halal. A'a, Irkoy wo ga harramandi no gaba daya. To, kaŋ iri ci yaadin, borey kaŋ yaŋ ne a ga harram, kaŋ yaŋ ne a ga harram, a mana gay, a mana te jiiri 5, a mana te jiiri 10 kaŋ i sintin ga di i wane fotey go teela ra, kaŋ i sintin ga di i fotey go DVD ga, kaŋ i sintin ga di i fotey go VCD ga, kaŋ i sintin ga di i fotey sohõ kalandeeri bumbo no i n'i te. Makka limamu guwa kulu wala waya kulu, ngey no gonda foto beeri yaŋ. Makka limamu waya kulu no, hunkuna da ni ga ba i foto i go day ga taŋ. Wiiza koyne, nangu kaŋ jaahiltaray ga dooru, nga ga ti han fooyaŋ, boro fo kaŋ ga ne nga ma goro ga ne foto wo-ne dumo ga harram. Tele ra bumbo no a ga goro ga ci. Wiiza a mana bay foto kaayi ra no a go ga goro. Manti foto ize bo, foto kaayi ra no a go ga goro. To, wo-ne, nga ga ti tamaasila, iri ga ba iri m'i bay ga ka care ra. Wo kaŋ ga harram, kaŋ za doŋ-doŋ alfagey n'iri fahamandi nd'a, Nga ga ti wo kaŋ i te nda botogo, wo kaŋ i te nda bundu, kaŋ i te borey se fundikooni. Nga mo, da i n'a te, a ga deesa jingara, da i n'a deesaŋo te, a ga halal ni m'a te taalam. Iri neewo Ɲamay jingara, da i n'a deesaŋo te, ni g'a te taalam. Hay kulu kaŋ sinda fundi, ni ga hin g'a te taalam hari ga daŋ ni fuwo ra, taali si a ra. Fundikooni, nga no i si ba. Fundikooni, nga no i si ba. Kala day kaŋ alfagey ne, zanka kayney kaŋ yaŋ mana to i wane foori jine, ngey wo i si i daŋ dottiijey waney ra. Zankey foori jina nga wo, a si furo dottiijey harram ra. Zankey foori jina nga wo ga ra. Alfaga fooyaŋ mo ne, ba zankey, i m'i dondonandi day, i ma mooru hari kaŋ gonda biya, a wane a gaayiyaŋ. Yaadin ga malaayikey si furo fuwey din dumo ra. Amma fu kulu kaŋ manti wo-ne yaŋ, malaayikey ga furo fuwey ra, malaayikey ga sallam borey ga, malaayikey ga Irkoy salamyaŋo toonandi borey ga, malaayikey ga yaafa ceeci borey se, kala, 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 kala fajiro ma fatta hunkuna ciino. Iri ga iri na alkawli sambu guuru fo to, iri ga gaayi. Zama marga maana bumbo, nga ga ti duwaawu daŋyaŋ. Hunkuna marga maana bumbo, nga ga ti duwaawu daŋyaŋ. Iri ga jama kulu fondo goy gumo. Iri ga ba borey ma kay ga hangan, iri ma Irkoy ŋwaaray care banda. Zama marga maana bumbo da hunkuna, boroyaŋ ga ba go ga naafila, boroyaŋ go ga jingar. Adduwaawu mukkul ibaada, adduwaawu nuuru samaawaati wal ard, adduwaawu imaadu diin. Nangu kulu kaŋ ibaada ka ga kay, duwaawu mo ga ka ga kay noodin. Nangu kulu kaŋ jingar nda meehaw nda zakka nda hajji ka ga kay, duwaawu mo go i ra. Nangu kulu kaŋ heera gumay nda sargay ka ga kay, duwaawu mo go i ra. Yaadin ga duwaawu mo ibaada no. Wo sabbay se iri ma kay ga Irkoy ŋwaaray, iri ga iri wane komino dipita fondo goy gumo, a ga margandi iri ne, manti hunkuna mo. Za iri sintin waazu ka hunkuna, a ga ka ne, a go no, a go no, a ga ka, ba naaruyaŋ no a koy, a ga samba, a ga ne, nga koy naaruyaŋ, wala nga go naaruyaŋ, iri ma duwaawu daŋ komino se. Zama komino wo kaŋ ra iri go, wala i ma ne Bukoco wo kaŋ ra iri go, komino ra no iri go kaŋ se i ga ne commune 2. Yaadin ga a ga tilas boro ma ŋwaaray nda komino se. Yaadin ga nga bumbo da kaŋ ti komino dipita, waati kulu iri nd'ey ga marga neewo. Hambagar iri ga ziki kaŋ borey kulu kaŋ iri nd'ey te jiiri 30 neewo, i ga a bay, waazu kulu kaŋ iri ga te ne, mawlidi kulu kaŋ iri ga te ne, hala da a go no kulu a si a yana. Irkoy ma a beerandi. Irkoy ma a beerandi. Irkoy ma a beerandi. Irkoy ma a no jine koyyaŋ ga tonton. Irkoy ma a farhandi. Irkoy ma a annuurandi mate kaŋ a ka ga iri baso wo annuurandi nd'a. Ihinkanta, iri komino meero bumbo, iri ga saabu a se gumo. Nga mo, jirbey da no i kaaru. A goy sambuyaŋo, iri ga ne kaŋ ne no a ka ga a sambu nga komino ra. Iri ma Irkoy saabu. Zama hunkuna, hay kulu kaŋ a go ga di nga jine, a komino ra no iri go. Yaadin ga iri ga ŋwaaray a se nga mo, kaŋ a ka ga iri batama wo annuurandi, Irkoy ma a annuurandi. Irkoy ma a gaay nga karga ra. Irkoy ma a no jine koyyaŋ ga tonton. Irkoy ma a batu. Irkoy ma a no fasaha kaŋ ga goy. Irkoy ma a no a ma arzakandi adilay. Irkoy ma a arzakandi adilay. Irkoy ma a no nga boŋ wasayaŋ. Irkoy ma naŋ a ma kaadimay laabo komino wane al'umma se. Irkoy ma baakasinay daŋ nga nda nga komino borey nda care game ra. Irkoy ma a beerandi. Iri ga saabi nda fondo goyyaŋ toonandi iri gaakasinay ko beerey do. A go i ra, dabiina kulu kaŋ iri go ga ŋwa wo, da seezey wo kulu, iri borey kaŋ iri nd'ey te jiiri 30 ne, i ra boro no go ga kand'a. A go i ra, haut-parleur wo, afo go no kaŋ za iri sintin waazu ga ka sohõ, nga no boro fo ga ne i ma kand'a, nga no ga a bana. Iri sintin ga ka sohõ. Ay ga miila microy wo ra afo go no, da ba cimbo no go no, kulu a go i ra. A bine, bora kaŋ ga a bana, Irkoy ma naŋ iri se nga mo. Irkoy ma no jina koyyaŋ ga tonton. Yaadin no hala ga ka sohõ. Afooyaŋ go no kaŋ iri go ga waazu nd'a meehawo ra. Boro fo no kand'ey ga ne meehawo kulu. A ne hala da jumma i ma kand'ey. Irkoy m'i bana. Yaadin no seezey, boro fooyaŋ go g'i bana. Seezey kaŋ boŋ borey ga goro, boro fooyaŋ go g'i bana. Irkoy m'i bana. Yaadin no sécurité borey kaŋ go batu borey ra. Afooyaŋ go no kaŋ nd'ey no gay neewo. Iri jiirey kulu kaŋ iri go neewo, iri g'i bay, nd'ey no care ra waati kulu. Irkoy m'i bana, Irkoy m'i beerandi. Iri du haraŋ da mannaŋ afooyaŋ kaŋ ka, kaŋ araŋ go ga di, i taabi gurzugay ngey mo. I ka araŋ hinne gaakasinay maa ga, kaŋ manti nda iri m'i no hay kulu. Kala day ngey no go ga ngey noorey ka, ga ye ga seeze yaŋ luye, ga hay fooyaŋ te koyne. Irkoy m'i bana ngey mo. Iri ga ye ga Irkoy ŋwaaray, borey kulu kaŋ yaŋ go ga haggoy da bato wo, kaŋ yaŋ go ga haggoy da batama wo, za batama haabu kayey ga, za daaru kayey ga, za kunkuni kayey ga, za danji hanse kayey ga, za borey kaŋ ga microy hanse. Boro go no kaŋ za iri sintin ga ka hunkuna, nga no go ga microy wo hanse. A go no, nga no araŋ ga maa jinda din. Za iri sintin ga ka hunkuna. Yaadin ga, iri si hin ga borey kabu ga ban. Alfagey kaŋ go ga ka ga iri ziyaara waati kulu, Sheikh Al-Mustafa Wadata go ne, Sheikh Sharif Jamaluddin, araŋ ga bay, mawlidi ga iri nd'ey no neewo. Yaadin ga, Irkoy m'i naŋ iri se. Iri nda Kuraana cawka kaŋ se i ga ne Sheikh Ali Usman maa ga, iri go ga i fondo goy gumo. Iri komino maa ga, iri Bukoci maa ga, jingara wo do maa ga, kura borey dottiijey maa ga, iri go ga alsilaamey kulu fondo goy gumo, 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 gumo. Iri go ga ŋwaaray, Irkoy m'i beerandi, Irkoy m'i bana, Irkoy m'i no haŋ kaŋ i si hin ngey boŋ se, Irkoy ma kay i se a dongo ra. Iri ga Irkoy ŋwaaray Laylatul Kadri wo alfarma ra. Iri ga Irkoy ŋwaaray Laylatul Kadri wo alfarma ra. Irkoy ma ta iri se iri ŋwaara. Iri ga Irkoy ŋwaaray da nga wane maayey, da nga wane maa hanney. I ne hala iri ga duwaawo daŋ, tele borey ne ngey gonda sanniize kayna kaŋ ngey ga ba. Insha Allah, iri ga ziki, i ma koy iri komino meero do. A ma du haŋ kaŋ a ci i se. Waato i ma ka, iri ma daŋ duwaawo. Insha Allah. Assalamu alaikum. Borey ma si dira fa, addu'a go no. I ga duwaawo kuuku te, insha Allah. Laabo se da alsilaama kulu se. Borey ma hin suuru. Irkoy ma iri no cino albarka. Araŋ ma hin suuru, i ga ba ga ban ngey muraadey ga. Mate kaŋ araŋ taabi kaani go, i na anniya daŋ kaŋ i ga adduwa bambata daŋ jama kulu se. Borey ma hin suuru, boro kulu ma si ta a ma te nga banda. Zama da iri ban ga dira kala yeesi koyne, inshallah. Iri ga iri fondo goyyaŋo toonandi gumo, gumo, gumo. Ngey din tele borey kaŋ yaŋ go ga ka ne, da borey kaŋ yaŋ ga waazey wo sambu ga say, kaŋ naŋ borey kulu go ga du care nafa, borey go ga du care albarka, Irkoy m'i bana. Iri ga ŋwaaray mo, Irkoy ma borey kaŋ yaŋ go ga bato wo sintin, kaŋ ga ti zaakirey, za iri sintin, afooyaŋ day no go ne care banda. Nga nda nga jama kulu, iri g'i fondo goy gumo, Irkoy ma albarka daŋ i ga, Irkoy m'i beerandi. Waazuko fooyaŋ go iri laabo ra, kaŋ se i ga ne Shababu Diin, kaŋ yaŋ ga waazu, kaŋ yaŋ ga waazu nda lalabay, i ga waazu nda mo haawu beeray, da i g'i bay lakkal kanay ra, i président no go ne, nga mo iri ga fondo goy, da kaŋ a ka ga iri ziyaara gumo, da kaŋ za iri sintin day no go ne, a go ga goro Sek Jamal jarga, Irkoy a ma bana. Iri ga ŋwaaray mo borey kaŋ yaŋ na Kuraana sargayey wo te, Irkoy ma daŋ i se i sufuray neesiji hanna ra. Iri di Kuraana kaŋ i sarga taalibey ga, hala a to naŋ kaŋ haraŋ iri i ne, a ga bisa boro 600 kaŋ i no Kuraana neewo. Yaadin ga hala sohõ iri ga iri fondo goyyaŋo, iri ga toonandi, iri ga Irkoy ŋwaaray. Za iri sintin waazu ka sohõ boro yaŋ go ga hari no borey se ne, da dabiina, Irkoy a m'i bana. Iri ga ŋwaaray mo boro kulu kaŋ ne i ma ŋwaaray nga se, Irkoy ga maa, Irkoy maa, Irkoy ma ta bora wane ŋwaara. Iri na Irkoy ŋwaaray da Irkoy maa hanna, da Irkoy maa hanney, da Irkoy maa kaŋ bumbo na nga boŋ zamu nd'a, kaŋ ti la ilaha illallah. Iri ga ŋwaaray a ma ta iri se iri wane ŋwaara. Iri ga Irkoy ŋwaaray da la ilaha illallah, laysa kamislihi shay'un. Iri ga Irkoy ŋwaaray da la ilaha illallah, qabla kulli shay'in. Iri ga Irkoy ŋwaaray da la ilaha illallah, ba'da kulli shay'in. Iri ga Irkoy ŋwaaray da la ilaha illallah, al-Hannan al-Mannan. Iri ga Irkoy ŋwaaray da la ilaha illallah, al-Halim al-Karim. Iri ga Irkoy ŋwaaray da la ilaha illallah, haqqan haqqan. Iri ga Irkoy ŋwaaray da la ilaha illallah, yaqinan wa sidqan. Iri ga Irkoy ŋwaaray da maayey kaŋ a ne iri ma nga ŋwaaray da. Danga Rahman, iri n'a ŋwaaray da Rahman, iri n'a ŋwaaray da Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar, Al-Wahhab, Ar-Razzaq, Al-Fattah, Al-Alim, Al-Qabid, Al-Basit, Al-Khafid, Ar-Rafi', Al-Mu'izz, Al-Muzil, As-Sami', Al-Basir, Al-Hakam, Al-Adl, Al-Latif, Al-Khabir, Al-Halim, Al-Azim, Al-Ghafur, Al-Shakur, Al-Ali, Al-Kabir, Al-Hafiz, Al-Muqit, Al-Habib, Al-Jalil, Al-Karim, Ar-Raqib, Al-Mujib, Al-Wasi', Al-Hakim, Al-Wadud, Al-Majid, Al-Ba'is, Ash-Shahid, Al-Haq, Al-Wakil, Al-Qawi, Al-Matin, Al-Wali, Al-Hamid, Al-Muhyi, Al-Mubdi, Al-Mu'id, Al-Muhsi, Al-Mumit, Al-Hayy, Al-Qayyum, Al-Wahid, Al-Majid, Al-Ahad, Al-Wajid, As-Samad, Al-Qadir, Al-Muqtadir, Al-Muqaddam, Al-Mu'akhir, Al-Awwal, Al-Akhir, Al-Qahir, Al-Batin, Al-Wali, Az-Zahir, Al-Barr, At-Tawwab, Al-Muntaqim, Al-Ghafur, Ar-Ra'uf, Malik al-Mulk, Dhul Jalal wal Ikram, Al-Muqsit, Al-Jami', Al-Ghani, Al-Mughni, Al-Mani', Ad-Dar, An-Nafi', An-Nur, Al-Hadi, Al-Badi', Ar-Rashid, As-Sabur. Iri na Irkoy ŋwaaray da tira 50 kaŋ a zumandi Annabi siisi se. A wane alfarma ra Irkoy ma ta iri duwaawo. Iri na Irkoy ŋwaaray da tira 30 kaŋ a zumandi Annabi Idrisa boŋ. A wane alfarma ra Irkoy ma ta iri duwaawo. Iri na Irkoy ŋwaaray da tira 20 kaŋ a zumandi Annabi Ibrahim boŋ. I wane alfarma ra Irkoy ma ta iri wane duwaawo. Iri ga Irkoy ŋwaaray da Tawrata kaŋ a zumandi Musa boŋ. Iri ga Irkoy ŋwaaray da Zabura kaŋ a zumandi Annabi Dawuda boŋ. Iri ga Irkoy ŋwaaray da Linjila kaŋ a zumandi Annabi Isa boŋ. Iri ga Irkoy ŋwaaray da Alkur'aana kaŋ a zumandi Muhammadu Rasulullahi boŋ. A ma ta iri se iri ŋwaara da tira 104 wo kaŋ a sanniyaŋ no kaŋ a zumandi. I ma ga Irkoy, ni ma iri ŋwaara ta. Ni ma iri ŋwaara ta da tira wo kaŋ iri fassara, kaŋ ti Alkur'aana beero wo kaŋ ni zumandi hunkuna ciino wo ra. Ni ma iri ŋwaara ta da hizbi 60 kaŋ go a ra ma ga. Ni ma iri ŋwaara ta da sorro 114, afo fo fo kulu da nga maayo ma ga. Ni ma iri ŋwaara ta da jiziya 30 kaŋ go a ra ma ga. Ni ma iri ŋwaara ta da nisfu 120 kaŋ go a ra ma ga. Ni ma iri ŋwaara ta da rubu 240 kaŋ go a ra ma ga. Ni ma iri ŋwaara ta da summun 480 kaŋ go a ra ma ga. Ni ma iri ŋwaara ta da aaya 6666, aaya fo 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 kulu ma ga, Irkoy ni ma ta iri se iri ŋwaara. Ni ma iri ŋwaara ta da sanniize 97439, sanniize fo kulu ma ga, Irkoy ni ma iri ŋwaara ta. Ni ma iri ŋwaara ta da harfu 323315 ma ga. Ni ma iri ŋwaara ta da ni maa hanney kaŋ ni ne i ma ni ŋwaaray nd'a ma ga, ni ma iri ŋwaara ta. Ni ma iri ŋwaara ta, iri go ga ni ŋwaaray da ni maayey kaŋ Annabi Adamu na ni ŋwaaray nd'a. Ni ma iri ŋwaara ta, Irkoy, iri ga ni ŋwaaray da ni maayey kaŋ Annabi Nuhu na ni ŋwaaray nd'a. Ni ma iri ŋwaara ta, Irkoy, iri ga ni ŋwaaray da ni maayo kaŋ Annabi Idris na ni ŋwaaray nd'a, da ni maayey kaŋ Annabi Lutu na ni ŋwaaray nd'a, da ni maayey kaŋ Annabi Ibrahim na ni ŋwaaray nd'a, da ni maayey kaŋ Annabi Salihu na ni ŋwaaray nd'a, da ni maayey kaŋ Annabi Hudu na ni ŋwaaray nd'a, da ni maayey kaŋ Annabi Suwaybu na ni ŋwaaray nd'a, da ni maayey kaŋ Annabi Ismail na ni ŋwaaray nd'a, da ni maayey kaŋ Annabi Ishaq na ni ŋwaaray nd'a, da ni maayey kaŋ Annabi Yakubu na ni ŋwaaray nd'a, da ni maayey kaŋ Annabi Yusuf na ni ŋwaaray nd'a, da ni maayey kaŋ Annabi Musa na ni ŋwaaray nd'a, da ni maayey kaŋ Annabi Dawuda na ni ŋwaaray nd'a, da ni maayey kaŋ Annabi Annabi Sulayman na ni ŋwaaray nd'a, da ni maayey kaŋ Annabi Zakariya na ni ŋwaaray nd'a, da ni maayey kaŋ Annabi Yahaya na ni ŋwaaray nd'a, da ni maayey kaŋ Annabi Iliyasu na ni ŋwaaray nd'a, da ni maayey kaŋ Lukman na ni ŋwaaray nd'a, da ni maayey kaŋ Kidir na ni ŋwaaray nd'a, da ni maayey kaŋ Isa na ni ŋwaaray nd'a, da ni maayey kulu kaŋ Annabi Muhammadun Rasulullah na ni ŋwaaray nd'a. Irkoy ni no ti Al'arsi beero koyo. Irkoy ni no ga ti kursiyo koyo. Irkoy ni no ga ti beeney koyo. Irkoy ni no ga ti laabey koyo. Irkoy ni no na beene iyya taka. Irkoy ni no na ganda iyya taka. Irkoy ni ga ti malaayikey koyo. Irkoy ni no na jinney taka. Irkoy ni no na adamayzey taka. Irkoy ni no na dabbey kaŋ go taray taka. Irkoy ni no na dabbey kaŋ go haro ra taka. Irkoy ni no ga bonkooney may. Irkoy, bonkooney kulu ni bannyayaŋ no. Irkoy ni no na ciini taka. Irkoy ni no na zaari taka. Irkoy ni kaŋ na Laylatul Kadri zumandi annabi al'umma se. Laylatul Kadri maa ga m'iri ŋwaara ta. Laylatul Kadri alforma ra m'iri ŋwaara ta. Inna anzalnahu alforma se m'iri ŋwaara ta. Iri na ni ŋwaaray da ni maa hanney kaŋ ni ne i ma ni ŋwaaray nd'a. Irkoy ma feeri iri duwaawo wo se taayaŋ wane meyey. Irkoy ma si iri kafanandi. Irkoy ma si iri kambey ye ti kafanante. Irkoy m'iri muraadey feeri. Irkoy m'iri nooni wane yaafa. Irkoy m'i daŋ borey kaŋ ni ga yaafa ra.